in your eyes. Care is all in our hands. Beauty is your faith. And dream is what I embrace. Free, fearless, and hand in hand through the endless tides of time. I'm drawn to style, but even more to you in the light of love. I prefer bold vitality over fancy looks, daring and unstoppable. I'm both stargazers and heart warmers, finding light in family. I want the world to fall in love with our cars. 我是长城汽车魏牌蓝山的车主，驾驶 GWM 已经走过了40多个国家，看到了 GWM 在海外的发展，感受到了中国制造的强大，为中国品牌、为长城汽车自豪。大家好，我是坦克700车主徐洛森。坦克700是我购买的第4台坦克。今年夏天，我开着我的坦克700穿越19个国家。这一路上，我们受到了非常多的国际友人关注。希望我们的国产越野车能够更好地走向世界。السلام عليكم أنا عمر موجود داخل الإمارات. GWM Power offers you a powerful engine that is capable of doing almost anything. Amazing. I'm very proud with the brand, and I think it's a success of sale. They have done an amazing machine. 中国坦克 I love it. Love does not have to be loud, as it warms the world with a heartfelt touch. Deepest and longest love confession is by your side and on the roads. Despite different skin colors or languages, love always travels with us. Wonder is all in your eyes. Care is all in our hands. Beauty is your faith. And dream is what I embrace. Free, fearless, and hand in hand through the endless tides of time. I'm drawn to style, but even more to you in the light of love. I prefer bold vitality over fancy looks, daring and unstoppable. I'm both stargazers and heart warmers, finding light in family. I want the world to fall in love with our cars. 我是长城汽车魏牌蓝山的车主，驾驶 GWM 已经走过了40多个国家，看到了 GWM 在海外的发展，感受到了中国制造的强大，为中国品牌、为长城汽车自豪。大家好，我是坦克700车主徐洛森。坦克700是我购买的第4台坦克。今年夏天，我开着我的坦克700穿越19个国家。
这一路上我们受到了非常多的国际友人关注，希望我们的国产越野车能够更好地走向世界。 السلام عليكم أنا عمر موجود داخل الإمارات. GWM Power offers you a powerful engine that is capable of doing almost anything. Amazing. I'm very proud with the brand, and I think it's a success of sale. They have done an amazing machine. 中国当个 I love it. Love does not have to be loud as it warms the world with a heartfelt touch. Deepest and longest love confession is by your side and on the roads. Despite different skin colors or languages, love always travels with us. Wonder is all in your eyes. Care is all in our hands. Beauty is your faith. And dream is what I embrace. Free, fearless, and hand in hand through the endless tides of time. I'm drawn to style, but even more to you in the light of love. I prefer bold vitality over fancy looks, daring and unstoppable. What is up, everybody? It's Jack here, and I have got you guys with me here in Shanghai, China for 2025 Auto Shanghai. Now, this thing is really exciting. This is an awesome event. I mean, this is an auto show, super huge. You've got car brands, car manufacturers from around the world, all sorts of different models, all sorts of different brands, world famous all around. So we're going to be seeing the newest models, the newest product lines for some of these brands. We're going to be seeing the newest designs that they're using, new aesthetics, how are they making their vehicles, what are they making them look like, also some of the best, most advanced technology that is being incorporated and integrated into the design of these vehicles as well. So this is very exciting, a lot to see here. Me, Jack, I'm going to be taking you guys all around. We're going to be looking at a lot of stuff, but I'm here where I'm at right now is one of my favorite areas. This is the GWM exhibition. Now this setup here, GWM, their exhibition is huge. They have used a dual pavilion design. So you've got this pavilion right here, which is dedicated to like the off-road spirit of the brand. And you've also got that pavilion over there. We're going to be checking out that one as well, dedicated to the tech side of their vehicle, the newest tech that they're using as well. And so in just a bit, I'm just going to kind of give you guys a little preview, a sneak peek into some of the stuff we can see here at Auto Shanghai, because in a moment at about 10:20, GWM Group and their international conference is going to kick off, so you guys are going to be able to see that as well. But before that, I want to just kind of give you guys a preview as to what we can see at 2025 Auto Shanghai at the GWM exhibition. So you see right here with this international conference, we're going to be hearing about a lot of exciting things from GWM, their strategy,
going forward, some of their newest models that are making their debut, the stuff that's coming in those models, the design, the technology. We're also going to be seeing big events for GWM that are coming up as well. And we are going to be hearing from automobile industry experts as well, getting some of their insights onto what we are seeing currently in the industry and what we will be seeing going forward. So, like I said, we're in the off-road pavilion of GWM right now. This thing is super cool. You see right behind me, you actually have an off-road track, a test drive track right here in the exhibition. Vehicles drive up this thing. You see you have like a 50-degree ramp right here, super steep, going up and down this thing. You could test the off-road capabilities of some of these vehicles here, the Tank 300, Tank 400, you know, the pickup truck models that they have here. You can see how they perform right here at the auto show in their exhibition. So, right now, I want to start kind of walking with you guys. In a second, we're going to be looking at the dual pavilions. So going forward here, right now we're in the off-road pavilion. We also have the tech pavilion. So like in the tech pavilion, I've got quite a few things I can show you guys. We're going to be looking at the Coffee OS operating system, the Coffee AI large model. We got robotic arms. We've got what they call the smart cockpit, Pilot Ultra driving system. And then here in this off-road pavilion, you also see that you have a lot of modified vehicles. So these are like actual users that have come and really tricked out their vehicle to their own personal preference, their own customization. So that's something really cool to see at the off-road pavilion. Now, one of the first things I want to show you guys is this thing over here. We have the engine. We have, if we can go over there, we can have this V8 engine that we're working with. So this is the 4.0T V8 engine. That's a 4.0 liter turbocharged engine. There's so many people here. I mean, it's getting more and more crowded as I speak. It's like hard for us to get through here. But right here, this engine, this is a beautiful engine. So, you know, right now in the automotive industry, you have a lot of brands that are naturally moving towards electrification, that are moving more towards hybrid models. GWM as well, but what I love about GWM and how they do their vehicles is that at the same time, they've never taken their eye off that pursuit of power. So you see we have this V8 engine right here, looks powerful, looks bold. You notice that it kind of adopted the traditional V structure, that 90-degree structure. You know, that's like a lot of engines that we've seen traditionally, but there's a reason for it. That helps with the self-balancing of the engine. That helps these pistons in here move in a symmetrical fashion. It's going to make the vehicle run more smoothly. It's also going to reduce the vibration within the engine. So I like really how you see in the V structure, we have two turbochargers right here on the top. You also have the water-cooled intercoolers right here, all connected together. It's a very neat, very compact design, but at the same time, even though it's compact, it has good ability for heat dissipation. So it keeps nice and cool at the same time. And another interesting thing about this is it has this connecting pipe design. So what this does is it ensures that the combustion fluctuations of the left and right side are in step, are remaining balanced. So this also keeps the left and right pistons moving in a symmetrical fashion, keeping in rhythm with one another. That's going to be important for the stability and the reliability of the power output on your engine. So that's kind of our V8 engine right here. This is the 4.0T V8 engine. This thing, very awesome. So that's kind of like the powerhouse, kind of the soul of the vehicle. But next, I want to take you guys over to view the smart cockpit. We go over to see the smart cockpit. All right. So that's kind of like, you know, the powerhouse of the vehicle, the core of the vehicle. You have that engine. But with a lot of GWM vehicles, you're seeing a lot of very intelligent, very ergonomic features, stuff that, you know, when you're driving your vehicle, you want that convenience, you want that, you know, just comfort of using a vehicle that really responds to you, that really listens to you. So that's kind of what we're going to be seeing at the smart cockpit. All right, so we have just left the off-road pavilion. Now we are entering what they call the technology pavilion. So like I was saying, this is where you're going to see a lot of the very user-friendly, ergonomic, very advanced technologies that are being used in these vehicles.
As you can see, it's kind of tough to get through here. There's people everywhere. What's up? So it's kind of a maze to get through this place. I mean, it's absolutely massive, the GWM exhibition. So right here, we actually have, sorry about that, we actually have a concept vehicle. This thing's pretty crazy, right? But here is where I want to talk to you guys about the smart cockpit. So smart cockpit, steady control for the future is what they have written right there. So one of the interesting things I want to talk to you guys about this smart cockpit is the HUD feature. So that is the heads-up display. Now this is something that kind of started off in the aerospace industry. Planes, rockets, stuff like that, they used the HUD. But now more and more it's being used in passenger vehicles, you know, vehicles that we can actually drive, and in a lot of GWM vehicles. So this heads-up display, it takes things from your vehicle dashboard, like your speedometer, even your navigation, and it projects it right up onto your windshield. So when you're driving your vehicle, you never have to take your eyes off of the road in front of you. It's all displayed right there. So you're not looking up and down and up and down, and maybe it's not a big deal for a short drive, but if you're driving for hours at a time, that's going to waste a lot of your mental energy and create fatigue. So you save that energy, it's all in one place. That is going to be important for an optimally safe driving experience. And now another one of these things, that's the HUD. Another one of the things that we're seeing in the smart cockpit is the Coffee OS, is the Coffee operating system. This thing's really cool. They got the 2.0, they got the 3.0. So a lot of these GWM vehicles, they have multiple screens. They're all interconnected with this operating system, the Coffee. And you have lots of apps, lots of different features you can use. And I've tested it out before. In my opinion, it's like you have your own personal desktop within the vehicle. The amount of stuff that this thing can do is amazing. Also, you take like 3 fingers. If you got something on this screen, you want to throw it over to your passenger so they can see it. You take the 3 fingers, you swipe it over, and they can watch it as well. So very cool. Let's head over to the next one. All right, so next I want to also show you guys the 3D wind tunnel, so we'll go over there. I'll talk to you about the rest of the smart cockpit. We're kind of short on time because we do have the international conference going up, so I'm trying to show you guys as much as possible. So another thing in that smart cockpit is you have the, I think it's called the DMS, the driver monitoring system, a bunch of sensors able to sense the driver's body temperature, pulse, even the emotions in your voice. So for example, if the DMS detects that the driver, the way he's talking sounds a little tired, it can drop the temperature on the AC, cool it down, turn on the massage feature on the seats as well, kind of to perk up the driver and respond in real time to the driver's condition, bodily condition, you know, emotional condition. So that to me is just so sci-fi like, that the vehicle is able to monitor you like that in real time and respond without you saying a word, without you saying anything to your condition. So right here, this is, I believe, in a moment around where we're going to be having the international conference. So you can see people are really starting to line up here. It's really kind of getting crowded. Let's see how we're doing on time. All right, 9:55. I've still got 15 minutes left with you guys. Let's see what all we can see with our 15 minutes. So over here, we're going to be looking at a 3D model of the wind tunnel they use. So before we even get there, you know, let's make the best use of our time. I'm going to tell you a little bit about this wind tunnel. So they are testing vehicles at wind speeds of 155 kilometers per hour. That is very strong winds. And now what they've done is they are improving the aerodynamic function of this vehicle, dropping that drag coefficient to the lowest amount possible. So currently they have gotten the drag coefficient down to 0.29. And let me tell you, for them to just drop it by 0.01, just by 0.01 is a ton of work. They have to do multiple tests, all sorts of calculations, but that commitment to tweaking the vehicle nonstop to make it as efficient as possible. Because you know, better aerodynamics, you're going to have better speed, better acceleration, and for the average driver, that's also going to mean, more importantly, better fuel economy. So you're going to be saving on fuel. So for example, if we're talking about a purely electric vehicle, so maybe your vehicle doesn't burn fuel, doesn't burn gasoline, purely electric, just the improvement in this aerodynamic of the vehicle is going to, is going to make it to where your battery life is going to extend by 5%. You're going to be able to go 5% further with the same battery, and wind noise also going to be reduced. We are going to have a
we're going to have a 4 decibel drop in wind noise. So better comfort, better fuel economy. This vehicle is going to take you further. They've also tested this vehicle in rain conditions, snow conditions as well. So they test it in extreme conditions to make sure that this vehicle performs in any scenario you might run into. So where we're at right now is the high floor architecture. So the goal of this high floor architecture that they're using in GWM vehicles now is to make new energy vehicles more feasible and more usable for a whole variety of users. So that's going to mean that our vehicle is safer, more eco-friendly. It's going to be more comfortable to ride in, and it's going to be stronger, better power, better performance. So the way that this high floor architecture works is that it has a dual motor structure. So at the front axle, that's the front axle up there, we have what they call a flat wire oiled cooled motor. So that's going to improve your power density by 30%. And now in the rear as well, we have a differential lock. So the differential lock is going to be very important for the vehicle when it is in off-road conditions. If you're driving and you're on an unlevel surface, it's a little bumpy, maybe a lot of potholes and stuff like that, one tire pops up, and it starts spinning out, that differential lock comes in, locks in that wheel, make sure that the torque and the power is getting to the tire with the most traction and the one that can actually perform. So that's going to be very important when you are in an unstable driving condition and off-road conditions as well. And now, another interesting thing about this high floor architecture is that it also makes it to where switching to 4-wheel drive is insanely fast. So you can switch from 2-wheel drive to 4-wheel drive in a matter of 0.1 seconds. So literally a tenth of a second, you are going from 2-wheel drive to 4-wheel drive. I mean, that is insane speed. So when we're talking about this high floor, it's also, like I was saying, a big deal for fuel economy. So with this high floor architecture, GWM vehicles are using 18% less fuel than their traditional fuel counterparts. So 18% compounded over years and years of driving these GWM vehicles, that is going to save you a lot on fuel costs. And it's, from a bigger point of view, it's also just environmentally friendly. It's good on your conscience as well. So GWM, developing this high floor, they have used 3 years' time. They have been working on this thing, tweaking it, optimizing it for 3 years, and it really just shows that commitment to bringing the best product, the nonstop optimization improvement. They might already have some great vehicles, but they want to keep taking it up another notch and another notch until it is really the best vehicle. It really provides the best value for the users. So right here, we are coming up on, so right here we have the wind tunnel that I was talking about earlier, but I don't think we need to talk about the wind tunnel because I kind of already talked to you guys about that. But so over here, you have the wind tunnel, like I was saying, tested it in 155 kilometer per hour winds. We're seeing a drop in the drag coefficient, and there were another couple other things. So like I was saying, the snow and rain test that they're also using in their laboratory here makes it to where they're testing these vehicles in extreme scenarios. So ice, snow, rain, they're making sure that GWM vehicles can perform under a variety of conditions. Because when you're driving your vehicle, especially if you're off-roading, going on long trips, you don't know what conditions you are going to be running into. You could really bump into a whole host of things. So after that, I want to also show you guys this body over here. Let's go look at the body of the vehicle. So, because I talked to you guys about the wind tunnel 3D model coming over here, we're going to talk about the body design that is being used in a lot of GWM vehicles. Now, for GWM, safety is really the bottom line. If you don't have safety, if your vehicle is not a safe vehicle, then you can add all sorts of tech and all sorts of features. It doesn't matter because your vehicle is not safe. You're in danger just driving it, and it's not going to give you that peace of mind to really enjoy your vehicle. But what we're looking at with the GWM body of their vehicles is, you see here we have several different colors going on, and I'll tell you guys what these colors mean. These are different types and strengths of steel. So really solid steel being used in this. For example, you see that yellow part right there, that is 1,500 megapascal hot expansion formed beams. So those are the beams that are running through the vehicle,
The megapascals I'm talking about here is it kind of represents the strength of the steel, the amount of pressure and impact that this steel can take on. So 1,500 megapascals on that yellow one. Blue right here, this is cold rolled high strength steel. Dark blue, we have ultra high strength steel, and then the purple right here, this is 1,500 megapascals of hot formed high strength steel plates. So really strong steel on all these colors right here, but the strongest one, mind you, is this red one right here. So this is one of the strongest ones. So this is 2,000 megapascal hot formed ultra strong steel plates. 2,000 megapascals. That is extremely strong steel. This is the kind of stuff that is typically used in submarine manufacturing. Think about it. Really deep underwater, all that water pressure coming in around the submarine. This thing has to use the strongest of the strong when it comes to steel. But more and more, this red steel right here, this 2,000 megapascal ultra high strength steel, GWM is using it in their vehicles. This is the strongest caliber of steel that is currently being used in civilian use vehicles. So this is the strongest. And I ran you through all the different colors, this red being the strongest. This whole vehicle body is over 80% high strength steel. So right there they have the exact number, 81.96% high strength steel being used in the body of this vehicle. So that's really kind of that body of your vehicle. Oh, thank goodness, some water. Thank you. So that high strength body, that's your first line of defense. If your vehicle is, in the unfortunate event of impact, of collision, that high strength steel is your first line of defense. Another safety feature they put on here is the airbag curtains. So these airbag curtains, super long, 3.38 meters long. They cover the front row, the middle row, and the back row. These are the things that deploy around your windows. There's side airbag curtains. These things, once they inflate, they have a maximum volume of 110 liters. So ultra long, ultra large in terms of volume capacity, and once these things deploy, they stay deployed and stay inflated, maximum inflation, for over at least 6 seconds. Now that is the safety standard, because once your airbags deploy, you also need them to stay inflated for a certain amount of time to ensure that you have sufficient duration, and protection against these impacts. So the airbag curtains, very long, 3.38 meters, 110 liters, and they stay inflated for 6 seconds. This covers the whole vehicle from front row to back row on the sides. So, when we're talking about safety, you have the ultra high strength steel plates. You also have these airbag curtains. It's GWM's way of making sure that both the driver and the passengers have maximum protection in the unfortunate event of any adverse scenario. So when it comes to safety, they really keep their eye on that, and they really make it the priority. Like I said, GWM says safety is their bottom line. So far I've kind of showed you guys a lot of different things. We've looked at the intelligent features of some of these vehicles. We've looked at like the smart cockpit. We've looked at kind of the powertrain, the powerhouse of this vehicle, like the things that like the V8 engine, the Hi4 architecture we have right here. We also looked at the body of the vehicle, this thing, super strong strength. And, in a little bit, we're going to also be taking you guys to look more in depth at both the tech pavilion and at the off-road pavilion, because there's really a lot of good stuff to see. I can only show you guys so much in 25 minutes. So we're going to dive more in depth later this afternoon. So I'm talking to you guys on the 23rd of April. This afternoon, we're going to be talking with experts as well. So we're going to be sitting down with people who are experts on the powertrain, are experts on the technology being used in this vehicle. They're going to be giving us an in-depth explanation. So also on the 24th, because like I said, at the off-road pavilion, you have modified vehicles. So these are GWM vehicles that people have gone and modded themselves. They put all sorts of cool features on it, really tricked it out to their own personal taste. So that is on the 24th. Also on the 26th,
the 26th of April, we're going to have an off-road test drive stream. So we're going to be seeing how these vehicles, GWM vehicles, because a lot of them are off-road vehicles, the Tank 300, 400, 500. You also have the PAL as well, the pickup truck. These things perform pretty awesome in my opinion in off-road conditions. I've ridden in them as well. So we're going to see on the 26th, we're going to have a live stream for that. Also, I encourage you guys, if you just so happen to be around Shanghai or be in China, come check out the auto show yourself. This stuff, you know, what you can see here, lots of different brands, lots of cool stuff. So there is a lot to see, especially at the GWM Pavilion. It's really cool because there's a lot of interactive components as well. You can get your hands on it. You can sit in the vehicles. You can test out how the features work. So very cool. So right here behind us, what we're looking more at the Hi4 architecture. So you have the Hi4Z, you also have the Hi4T. These are two different types that are being used in different GWM vehicles. And like I said, you can see much better right here now that we've walked over here. I think it's a little better display than that one, is you have the dual motor design. So you have, like I was telling you, what do they call this? The flat wire, oil-cooled motor in the front. You have the motor in the back as well. Differential locks, all that. It's really going to be important for off-road driving, but not just off-road driving with this Hi4 tech. This thing is going to make sure that any type of user is going to find it a very versatile and very feasible vehicle. You know, whether it be off-road adventures, but you know, you're not going on outdoor adventures every day. So it might also be just your day-to-day vehicle, just getting you to and from work as well. This is also going to be a vehicle that provides comfort and an eco-friendly a fuel economical experience as well. So typically, you know, they talk about the triangle of vehicles. You have performance, you have efficiency, and you have comfort. It's hard to get all three, but what GWM is doing with this Hi4 that they've developed is they're trying to hit performance, hit comfort, and fuel efficiency all at the same time. Make sure that you get all of the benefits of a strong, solid, all-around versatile vehicle when you're driving it. So in just a second now, I believe we're going to be starting our conference in just a little bit. So like I said, this conference coming up at 10:20. We are going to be looking at the newest strategies of GWM, the newest models, the newest things coming out, the debut, advanced technologies, stuff like that. Also GWM events that are coming up. There's a lot of fun events that they plan. I've been to quite a few of them. I've been up in the snowy mountains of Changbai Mountain. I've been around being at what they call the Wolf's Tooth Mountain. So we're going to be hearing about the event as well. Also, we're going to be seeing all sorts of expert opinions, industry experts, their insights on the automobile industry, what they think of what's going on right now, because you know, automobile industry is an extremely dynamic, extremely disruptive industry, you could even say at the moment. Lots of new players coming in. Who's the best? You know, who has the best competitive advantage? It's something that is constantly changing. So right here, like I was saying, this is where we started off with the Hi4 architecture. Now in just a little bit, I'm going to be switching you guys over to watch the GWM International Conference. That is coming up in just 10 minutes. Like I said, there is a lot of interesting things to hear in that. You're going to be seeing a lot of the newest models debuting, the features they have. Me personally, I've driven the Tank 300, the Tank 400, the Tank 500. I've ridden in the PAL. This was all at the beginning of this year and last year as well. So me personally, I am very excited to see what they are going to be bringing to the table in the new year. What is the newest stuff? What are the newest features we're seeing on it? Because we're talking about the raw performance and power of the vehicle, and we're also talking about a lot of the ergonomic and very user-friendly features that we're seeing in the vehicle as well. So it's really kind of both aspects of that. And of course, we're seeing the safety as well, because we want to make sure that our drivers, you know, whether you're using it for fun or you're using it just for daily driving and day-to-day needs, you want to be safe no matter what you're doing. So, right, so 10:20, that is our GWM Group and International Conference that is coming up. So I'm going to switch you guys over to that. That kind of wraps it up here. I can only give you guys so much detail in 25 minutes, but we'll be back in the afternoon and we will have an in-depth exploration of this pavilion. So, see you guys after the conference.
figured out, knew which road I would go down. Thought I could do it all on my own. Then you came 各位 around. 同学，早上去外婆家。 When fate has its way and things fall into 我们 place. 要给外婆一个大大的 All the 惊喜。 plans you made don't make sense anymore. Honey, I am sure that love was a good detour. When fate has its way and things fall into place. All the plans you made don't make sense anymore. Honey, I am sure that your love is a good detour. You stole the light from the stars above, brought it here tonight. I'm mesmerized, terrified, but I've never felt more alive. And I'm falling, falling for you.
and dream is what I embrace. Free, fearless, and hand in hand through the endless tides of time. I'm drawn to style, but even more to you in the light of love. 让每次出行都无比畅行，从丈量土地到征服天地，我们从不为越野而越野，我们探索人类的边界，以混动技术创造越野新的可能，让征服的渴望永远炽热，让世界越野记住中国长城。从东方的基因里长出新世界的脊梁，让技术扎根，让价值共生。我们相信，世界的未来不是征服，而是共赢。长城汽车以科技承载文明，以越野丈量世界，以格局定义未来。科技长城，越野长城，世界长城。请长城汽车总裁穆峰先生。ต่อไปนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านมู่ฟงนะคะที่ได้เข้าร่วมนะคะมาแถลงงานนะคะมาจาก GWM ค่ะขอยินดีต้อนรับนะคะเรียนเพื่อนๆหุ้นส่วนค่ะพันธมิตรผู้จัดจำหน่ายนะคะทั่วโลกแล้วก็เพื่อนๆสื่อมวลชนนะคะสวัสดีตอนเช้าครับข้าพเจ้ามู่ฟงนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่ได้เข้าร่วมงานแถลงข่าวก็วันนี้นะคะก็คืองานในครั้งนี้นะคะก็จะมีความคึกคักดีเป็นพิเศษนะครับแล้วเช้าวันนี้นะคะก็ผมก็ได้เดินชมในงานแล้วก็พบว่าผู้ผลิตนะคะหลายเราจะเห็นว่าผู้ผลิตรถนะคะหลายเจ้านะคะก็จะต่างมุ่งเน้นในเรื่องของ3แนวทางหลักนะคะ1นะคะก็คือความหลากหลายของระบบขับเคลื่อน2นะคะการผสมผสานระหว่างรถยนต์ใน AI แล้วก็รวมถึงประสบการณ์การใช้ผู้ใช้ที่ตอบโจทย์ตามสถานการณ์แต่ว่าเราจะเห็นว่าก็คือการแข่งขันด้วยเทคโนโลยีที่ล้าสมัยนะคะเพียงอย่างเดียวก็ไม่เพียงพออีกต่อไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินก้าวหน้าและพัฒนาอย่างสมบูรณ์ของระบบนิเวศห่วงโซ่อุปทานเพราะฉะนั้นก็คือในพวกเรานะคะก็คือเราจะอยากจะให้เป็น GWM ของเรานะคะของจีนก็จะเข้าสู่นะคะระดับโลกนะครับซึ่งก็จะเป็นเป้าหมายวัตถุประสงค์ของบริษัท GWM นะคะสำหรับปี2030ก็คือจริงๆแล้วนะคะเราจะมีต้องเตรียมตัวหลายอย่างนะคะ3ด้านนะคะ1นะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ก็คือต้องใช้การสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่อันที่2นะคะก็คือในเรื่องของการแข่งความสามารถในการแข่งขันนะคะก็คือจะเกี่ยวกับกลยุทธ์นะคะการวางแผนเชิงระบบนิเวศแล้วในด้านที่3นะคะก็คือกลยุทธ์นะคะก็คือในด้านการให้บริการนะคะก็คือพวกเราก็จะใช้กลยุทธ์นะคะการบูรณาการห่วงโซ่อุปทานระดับโลกคือก่อนอื่นนะคะอยากจะแบ่งปันนะคะในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมทางเทคโนโลยีในปี2025นั้นนะคะก็คือพวกเรานะคะก็คือจะพัฒนารถยนต์นะคะ GWM นะคะก็คือเข้าสู่ระดับโลกเราได้ยกระดับคุณภาพแล้วเพื่อที่จะได้สอดคล้องกับความต้องการของแต่ละพื้นที่แล้วก็จะเป็นสิ่งที่นะคะคือเราอยากจะทำได้ดีแต่ว่าก็จะมีความยุ่งยากนะคะเนื่องจากว่าความต้องการนะคะในทางตลาดก็จะแตกต่างกันเราจะทำยังไงแต่ว่าคำตอบก็คือกลยุทธ์เครื่องยนต์นะคะสันดาปภายในเชิงกว้างนะครับก็คือพวกเรานะคะก็ควรที่จะใช้แบบน้ำมันนะคะแล้วก็กับไฟฟ้าแล้วก็ผสมกันอันนั้นก็คือไฮบริดนะคะก็คือให้รถทุกรุ่นนะคะสามารถที่จะได้ตอบสนองนะคะความต้องการของทั่วโลกก็คือเรา
มาดูในเรื่องของตลาดนะคะในปี 2024 นะคะนั่นก็คือในความต้องการนะคะรถยนต์แบบน้ำมันไฮบริดไฟฟ้านะคะก็คืออัตราจะอยู่ที่ 67% แล้วก็ 18% แล้วรวม 15%เพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะคะก็คือเราเห็นว่าก็สามารถที่จะก็คือสามารถที่จะได้ใช้นะคะสำหรับผู้โดยสารนะคะแบบประจำวันแต่ว่าเราจะเห็นว่าถ้ารวม ICE กับ BEV นะคะก็คือสามารถที่จะทำงานได้ดีแล้วก็ตอบสนองความต้องการของเราได้ดีนะครับก็โดยเฉพาะนะคะในสำหรับนะคะที่เราจะเดินทางไประยะไกลระบบนะคะที่รวมถึงเครื่องยนต์นะคะสันดาปภายในแล้วก็รวมถึงระบบไฟฟ้านั้นนะคะสามารถที่จะทำงานได้ดีนะคะแล้วก็โดยเฉพาะในสิ่งแวดล้อมที่แบบมีอุณหภูมิต่ำคือเราสามารถที่จะได้ประหยัดพลังงานแล้วก็รวมถึงในเขตที่ราบสูงนั้นนะคะคือเราสามารถที่จะลดนะคะพลังงานนะคะที่สูญเสียเพราะฉะนั้นสำหรับทางสังคมนั้นนะคะคือเราสามารถที่จะลดในเรื่องของการปล่อยคาร์บอนออกไซด์คือเราสามารถที่จะมาคำนวณได้นะคะก็คือการที่เราจะใช้แบตเตอรี่นะคะก็คือน้อยลงนะคะแล้วก็ในกระบวนการผลิตนะคะตั้งแต่การผลิตจากวัสดุกระบวนการผลิตรถนะคะคือเราสามารถที่จะลดการปล่อยคาร์บอนออกไซด์ใน 15% ขึ้นไปแล้วอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือเวลาในทำงานนะคะถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์แบบน้ำมันแล้วสามารถที่จะลดการปล่อยคาร์บอนออกไซด์20% นะครับเราสามารถที่จะเห็นว่านะคะก็คือการที่จะผสมผสานหรือว่าใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่เกี่ยวกับไฮบริดนะคะก็สามารถที่จะเป็นแนวทางในการผลิตแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการทางระดับโลกด้วยเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นความเข้าใจแล้วก็ความรับรู้นะคะที่เกี่ยวกับกลยุทธ์เครื่องยนต์สันดาปภายในแบบเชิงกว้างของบริษัทของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็คือพวกเรานะคะก็ตามความต้องการของการตลาดรวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะพวกเราก็จะมีการจัดนะคะการทำ Hi for Edition แล้วก็ Hi for Z Hi for T แล้วก็ Hi for G นะครับซึ่งก็จะมีความหลากหลายทำผลิตภัณฑ์คือเรามาดูก่อนอันดับแรกนะคะก็คือจะเป็น Hi for นะคะที่เป็นสมรรถนะนะคะการขับขี่4 ล้อเนื่องจากว่าคือเราอยากจะให้ไม่เพิ่มต้นทุนนะคะแล้วก็รวมถึงน้ำหนักคือเราอยากจะให้นะคะผู้โดยสารสามารถหรือว่าผู้ที่ได้ใช้รถยนต์นะคะก็คือสามารถที่จะมีความสนุกสนานแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นก็คือเราก็พยายามที่จะมีการปรับแต่ว่าเราเห็นว่าก็คือมันก็จะยากมากเพราะฉะนั้นคือเราได้เปลี่ยนนะคะได้เปลี่ยนแนวทางในการพัฒนานะครับก็คือเราจะลดนะคะน้ำหนักนะคะในรถก็คือห้องโดยสารข้างบนข้างหน้านะคะก็คือลดน้ำหนักแล้วจะมีเครื่องมอเตอร์นะคะ2 เครื่องแล้วข้างหลังนะคะก็จะมีเครื่องมอเตอร์1 เครื่องก็คือเราทำให้มีความบาลานซ์นะคะในเรื่องของน้ำหนักนะคะของรถยนต์แล้วก็ยังสามารถที่จะได้บรรลุเป้าหมายที่เป็นรถ4 ล้อนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถที่จะลดก็เหมือนว่าเราจะลดนะคะในรถยนต์นะคะก็คือข้างหน้าก็คือลดความอ้วนนะคะแล้วข้างหลังก็คือเพิ่มนะคะกล้ามเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นก็คือสามารถที่จะให้การขับขี่นะคะสามารถมีความปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็2 ล้อนะคะเปลี่ยนเป็น4 ล้อนะคะแล้วก็เพิ่มพลังงานกำลังของมอเตอร์ด้วยแล้วก็คือมีความบาลานซ์แล้วก็สามารถที่จะประหยัดพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะคะคือเราก็จะมีก็คือได้ประหยัดนะคะราคาก็คือสามารถที่จะเป็นรถยนต์แบบสมรรถนะนะคะ4 ล้อนะคะอย่าง
อย่างของ H4 นะคะ Max นะคะคือจะมี 1.5 ลิตรนะคะแล้วก็ 1.5 Turbo นะคะก็คือสามารถที่จะเป็นสมรรถนะนะคะแบบ4ล้อแต่ว่าในราคาที่เป็นแบบ2ล้อนะคะก็จะอยู่ที่ 500,000 ก็จะลดลงนะคะแล้วก็จะอยู่ที่ 500,000 บาทนะคะก็เรามาดูนะคะในเรื่องของ Hi4 นะคะไฮบริดนะคะ4ล้อนั้นนะคะก็อย่างเช่นในเรื่องของขนาดปรับกลางแล้วก็ SUV กับ MPV นะคะก็คือซึ่งอย่างเช่นก็คือรถยนต์ WEY นะคะก็จะมี1.5 Turbo นะคะซึ่งได้ใช้ความในเรื่องของเครื่องมอเตอร์นะคะแล้วก็รวมถึงการ4 speed นะคะ hybrid transmission แล้วก็จะมีกำลังมอเตอร์นะคะ350kW นะครับหรือว่า350แรงม้านะคะเราสามารถที่จะเร่งส่วนถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 4.9 วินาทีนะคะแล้วก็ลดน้ำมันนะคะถึง 66.6 ลิตรนะคะต่อ100 กิโลเมตรนะคะคือเราอยากจะมาดูในเรื่องของ Hi4Z นะคะก็คือเราจะเห็นว่าก็คืออาจจะหลายคนอาจจะไม่ได้รู้ถึงนะคะในเรื่องนี้แต่ว่าถ้าพูดถึงรถแท้ง500ก็น่าจะนึกออกเลยใช่ไหมครับแล้วต่อไปนะคะคือ Hi4Z นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเป็นรถยนต์นะคะได้ใช้ก็คือการดีไซน์ปรับตู่เจียงเยี่ยนของจีนนะคะซึ่งก็ได้เพิ่มนะคะเทคโนโลยีนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะก็คือมารู้ถึงในเรื่องนี้ต่อไปนะคะก็จะเป็น Hi4T นะคะก็ซึ่งก็พวกเรานะคะก็คือได้มีการผสมผสานนะคะคืออย่างเช่นในเรื่องของได้ใช้ระบบนะคะไฮบริดนะคะก็จะเป็นสามารถที่จะลดนะคะก็คือเป็นรถนะคะที่สามารถที่จะมี 1,050 นะคะแรงม้านะคะก็จะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยครับคือเราจะเห็นว่านะคะตั้งแต่แบบการใช้ชีวิตประจำวันในเมืองหรือว่าจะออกไปสนามข้างนอกนะคะแล้วก็รวมถึงการขนส่งนั้นนะคะก็คือ Hi4 ซึ่งจะเป็นระบบนะคะที่ดีมากแล้วก็ได้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มากที่สุดนะครับแล้วเทคโนโลยี Hi4 นะคะก็จะเป็นเทคโนโลยีนะคะไฮบริดนะคะ4ล้อนะคะที่ดีที่สุดครับเรามาดูวิดีโอหน่อยนะครับ В нашем круге, если так вот, если так учить, разбираться, вот эти связки арка. Hi4 นะคะก็จะเป็น SUV ที่ขับอยู่ในเมืองนะคะHi4G นะคะก็จะเป็นเรื่องของการขนส่งนะคะก็เป็นรถยนต์นะคะที่ดีมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้เยี่ยมที่สุดในระดับโลกนะครับก็ในวันนี้นะครับพวกเราวันนี้นะคะก็อย่างจะมีการโชว์นะคะก็คือเครื่องมอเตอร์นะคะที่ที่ยอดเยี่ยมนะคะ 4.0T Turbo ก็คือเราจะเห็นว่าก็คือในรถยนต์นะคะในเรื่องของก็จะเป็น
ที่ได้โชว์นะคะรถยนต์นะคะที่เป็นมีความจุกระบอกสูบนะคะที่สูงที่ใหญ่นะคะแล้วก็ขอยินดีต้อนรับนะคะเพื่อนๆที่สนใจนะครับแล้วต่อไปนะคะคืออยากจะมาดูเรื่องของการวางแผนระบบนิเวศนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าอยากจะเป็นแบรนด์นะคะที่ลูกค้านะคะทั่วโลกนะคะที่ชื่นชอบนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็จะมีการวางแผนในเรื่องของได้ใช้ก็คือระบบการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่โดยใช้นะคะเรื่องของระบบนิเวศแล้วก็สมาร์ทแล้วก็ยังได้ใช้นะคะโซล่าเซลล์นะครับแล้วก็ซึ่งได้ใช้นะคะพลังงานใหม่แล้วอย่างโซล่าแบตเตอรี่ไฮโดรลิกนะคะแล้วก็รวมถึงโวลโคนะคะก็ก่อนอื่นนะคะอยากจะมาพูดถึงตั้งแต่ในปี 2011 นั้นนะคะรถ GWM นะคะก็จะเริ่มที่จะมีการวางแผนในเรื่องของ AI ก็ตลอด14 ปีที่ผ่านมานะคะพวกเราก็จะได้เป็นอันดับที่1นะคะที่มีความสามารถในอุตสาหกรรมเรื่องรถยนต์ AI ที่ได้ใช้ระบบ AI เพราะฉะนั้นพวกเราก็ได้สร้างแพลตฟอร์มนะคะในปี 2024 นะคะ RAG นะคะซึ่งก็ได้สร้างนะคะก็คือความปลอดภัยให้กับลูกค้าในทุกสิ่งแวดล้อมแล้วปัจจุบันนี้นะคะก็คือการช่วยนะคะการขับแบบอัตโนมัตินะคะก็มากกว่า130 ล้านกิโลเมตรแล้วก็การช่วยจอดรถยนต์นะคะอัตโนมัตินะคะก็มากกว่า6 ล้านครั้งแล้วการจอดหยุดนะคะระบบอัตกระทันหันนะคะก็เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงอุทกภัยแล้วก็อุบัติเหตุนะคะก็คือจะลดนะคะก็คือหลีกเลี่ยง 32,000 ครั้งก็คืออยากจะให้ทุกท่านทราบถึงนะคะก็คือเราอยากจะให้แบบความปลอดภัยเป็นมาที่1นะคะก็เรามาดูคือจริงๆแล้วความปลอดภัยนะคะสำคัญมากที่สุดครับก็คือพวกเรานะคะก็พิสูจน์ได้เลยว่าก็คือความปลอดภัยนั้นนะคะก็คือเราไม่ควรที่จะให้ลูกค้าเป็นแบบหนูทดสอบเพราะฉะนั้นก็คือเราการที่จะใช้ระบบ AI แล้วก็การขับขี่แบบอัตโนมัตินั้นนะคะก็คือตอนนี้คือเราไม่สามารถที่จะให้ใช้แบบขับขี่อัตโนมัติอย่างเดียวเพราะเราต้องแบบว่าก็คือคนค่ะคือเราต้องแบบให้แบบเคารพเรื่องของความปลอดภัยชีวิตนะคะก็คือก็คือนำลูกค้านะคะก็คือให้เขาหลอกก็คืออย่าไปหลอกลูกค้านะคะในเรื่องของความปลอดภัยก็คือทุกคนก็พูดถึงในเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับการขับขี่อัตโนมัตินะคะก็คือเหมือนว่าคนรู้สึกว่าก็คือทางเรานะคะก็คือไม่อยากจะให้คุณนะคะก็คือมือเนี่ยอย่าออกจากนะคะพวงมาลัยนะคะก็คือจริงแล้วเราควรที่จะใช้ระบบ AI มาช่วยแต่ว่าไม่ควรที่จะให้เขาขับขี่นะคะโดยอัตโนมัติอย่างเดียวเพื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นก็คือเราจริงๆแล้วคือเราสามารถที่จะเพิ่มพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆให้สูงขึ้นแต่ว่าความปลอดภัยจะมาเป็นสิ่งแรกนะคะอันนี้ก็จะเป็นก็คือความคาดหวังหรือว่าวัตถุประสงค์นะคะเป้าหมายหลักของเราเพราะฉะนั้นก็คือเราจะมีได้มีทำนะคะ Coffee OS 3นะคะซึ่งเป็นห้องโดยสารที่แบบดีเยี่ยม5 ด้านนะคะก็คือดูดีแล้วก็สนุกสนานนะคะแล้วก็ก็คือฟังดีแล้วก็ smart นะครับซึ่งก็จะใช้นะคะระบบ Aging นะคะกับ Cloud Computing แบบ AI นะคะแบบอันดับแรกนะคะแล้วก็เป็นอันเดียวนะคะที่อยู่ในแวดวงนะคะอุตสาหกรรมของรถยนต์เพราะฉะนั้นคือพวกเราก็ได้ใช้นะคะเรื่องของโหมดนะคะในเรื่องของ SEE นะคะรวมถึงโหมดเกี่ยวกับ
large scale voice นะคะแล้วก็multi mode นะคะ perception นะคะการรับรู้เพราะฉะนั้นก็คืออยากจะให้ทุกท่านมารู้ในเรื่องของการวางแผนในด้านพลังงานของ GWM นะคะก็คือทุกคนนะคะก็คือจะสนใจในเรื่องของความปลอดภัยของแบตเตอรี่นะคะก็คือในวันที่14นะคะเดือนเมษายนนั้นก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมและสารสนเทศนั้นนะคะก็ของจีนซึ่งได้ประกาศในเรื่องของมาตรฐานของแบตเตอรี่นะคะก็คือพวกเราก็ภูมิใจมากๆนะครับก็คือในเรื่องความปลอดภัยนั้นนะคะก็คือในพลังงานฟงเฉานะคะที่อยู่ภายใต้การดูแลของรถยนต์ GWM นั้นนะคะก็คือสามารถนะคะก็คือจะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะคะแบตเตอรี่ของเรานะคะทนความร้อนได้สูงถึง 1,200 องศานะซึ่งก็จะไม่เกิดความร้อนเกินนะคะแล้วก็จะไม่มีการระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นในปี 2021 นะคะพวกเราก็มีการพัฒนาระบบนิเทศนะคะระบบนิเวศนะครับที่ได้ใช้พลังงานโซล่า GCL แล้วก็รวมถึง Hydrate แล้วแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับคือเรามาดูเรื่องของห่วงโซ่อุปทานของ GWM นะครับในเรื่องของยุทธศาสตร์นะคะก็คือความสำเร็จของเราจะอยู่ที่ว่าการรับรู้การเข้าใจและการเข้าถึงตลาดก็คือพวกเรานะคะก็จะมีการก็คือเข้าสู่ตลาดนะคะมากกว่า170ประเทศในปี 2024 นะคะเราขายรถนะคะได้ 1.23 ล้านคันทั่วโลกนะคะก็นอกจากคือเราจะเห็นว่าคือจริงแล้วการแข่งขันนะคะในเรื่องของรถยนต์มันก็ไม่ใช่แบบว่าเป็นการแข่งขันระหว่างบริษัทรถยนต์เท่านั้นก็ยังจะเป็นการแข่งขันแบบห่วงโซ่อุปทานแล้วก็ยังจะเป็นการแข่งขันระหว่างระบบอุตสาหกรรมนะคะของแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นก็คือในตลาดนะคะในเรื่องของรถยนต์นั้นนะคะพวกเราก็ได้ผสมผสานแล้วก็บูรณาการกับหลายๆก็คือบริษัทนะคะที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นโปรชื่อต้าลู่นะครับก็พวกเรานะคะก็พยายามที่จะได้ใช้เครื่องยนต์นะคะที่ดีนะคะเยี่ยมนะคะเราผสมด้วยกันแล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็จะมีการได้ส่งเสริมการผลักดันที่จะมีความร่วมมือกับบริษัทที่ไฮเทคนะคะก็อย่างเช่น Coffee Agent แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีการบูรณาการใช้งานกับ DeepSeek นะคะร่วมกันแล้วก็ยังมีการก็คือได้มีความร่วมมือกับทางอู่ชู่นะคะไฮเทคนะคะซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำซึ่งพวกเราก็จะมีการปรับออกสู่ต่างประเทศด้วยนะครับก็คือจะมีการสร้างโรงงานนะคะในประเทศที่เราจะก็คือเข้าตลาดนะครับก็ยังในลาตินอเมริกานะคะพวกเรานะคะก็คือจะมีการก็คือให้แบบมีการผลิตภัณฑ์หรือว่ารถยนต์นะคะที่มีไฮเทคนะคะในเม็กซิโกแล้วก็บราซิลนะคะแล้วในก็คือ Middle East นะคะก็คือเราจะมีการวางแผน27 ปีก็จะมี5ประเทศนะคะนั้นนะคะเราสามารถที่จะส่งรถยนต์เข้าไปได้นะคะอย่างดูไบนะคะแล้วก็ประเทศต่างๆนะคะแล้วในปี 2009 นะคะก็คือเข้าสู่ตลาดออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์ซึ่งมีการครอบคลุมตลาดนะคะ 80% เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็คือพวกเรานะคะก็จะพยายามที่จะมีการบูรณาการนะคะอุตสาหกรรมทั่วโลกเพื่อที่จะพัฒนาให้เป็นรถยนต์ที่มีคุณภาพสูงแล้วที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าทั่วโลก
ก็พวกเรานะคะก็จะมีการมีระบบการพัฒนาการทำวิจัยที่สมบูรณ์แบบก็ต่อไปนะคะก็อยากจะขอทุกท่านนะคะสามารถที่จะชมดูวิดีโอนะคะก็คือทางเรามาสามารถดูได้นะครับเร็วมากเลยนะคะโหสุดยอดความปลอดรถยนต์ปลอดภัยนะคะสามารถเข้าได้นะคะก็คืออันนี้ก็จะเป็นก็คือห้องแลบนะคะทดสอบในเรื่องของความปลอดภัยก็คือจะใหญ่ที่สุดนะคะในเอเชียนะคะก็คือจะมากกว่านะคะ31%นั้นนะคะก็คือจะอยู่มีนะคะพื้นที่ 3.9 หมื่นตารางเมตรนะคะซึ่งก็จะใหญ่กว่านะคะ30%นะคะของก็คือฮอที่เราอยู่ที่นี่นะครับก็จริงแล้วนะคะก็คือเราจะเห็นว่าจะเป็นห้องนะคะทดสอบในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็จะมีได้ใช้นะคะก็คือก็คือในเรื่องของการพัฒนานั้นนะคะก็คือสามารถที่จะจับดูได้นะคะก็คือในความสภาพนะคะของรถยนต์นะคะภายใน 0.1 วินาทีนั้นนะคะก็คือเรามีการลงทุน500 ล้านหยวนนะคะแล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มหรือว่ายกระดับความสามารถแล้วก็ความปลอดภัยของเราก็พวกเรานะคะก็จะพยายามให้ผลิตภัณฑ์แล้วรวมถึงส่วนประกอบนะคะในรถยนต์นะคะให้มีความปลอดภัยมากที่สุดซึ่งพวกเราก็จะมีห้องทดสอบนะคะในเรื่องของการทนที่อยู่ภายได้นะคะสิ่งแวดล้อมแบบสุดขั้วนะคะอย่างเช่นก็คือมีอุณหภูมิร้อนเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปอันนี้ก็คือจะเดต้านะคะที่มาจากห้องทดสอบนะคะก็ทุกครั้งก็จะเป็นก็คำมั่นสัญญานะคะที่จะให้ลูกค้าทั่วโลกนะครับในเรื่องของความปลอดภัยเราจะให้ความสำคัญกับเดต้านะคะทุกครั้งที่ได้มาแล้วอยากจะมีการบอกในเรื่องของรถยนต์นะคะประมาณก็คือ15 ล้านรถยนต์นะคะก็ในเดือนนี้นะคะก็คือเดือน2นะคะคือก็จะมีการออฟไลน์นะคะก็คืออยากจะขอเสียงปรบมือให้กับหุ้นส่วนทุกท่านแล้วก็สื่อสารมวลเพื่อนๆสื่อสารมวลชนด้วยกันคือเราจะเห็นว่าก็คือทุกท่านนะคะพร้อมกับเราด้วยนะคะเป็นสักขีพยานนะคะที่จะเห็นความก้าวหน้าของรถยนต์จีนนะคะที่ได้สู่ตลาดโลกซึ่งพวกเรานะคะก็จะเป็นสะพานที่จะเชื่อมต่อนะครับคือเราจะเห็นว่าในปี 2025 นั้นนะคะก็คือแบรนด์นะคะก็คือวัน GWM นั้นนะคะก็จะพยายามนะคะที่จะใช้เทคโนโลยีแล้วซึ่งก็จะพยายามที่จะให้ชีวิตนะคะการที่จะใช้รถยนต์นะคะให้มีก็คือเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็ทำให้สร้างอนาคตสดใสนะแล้วก็ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะก็คือรถยนต์ GWM นั้นนะคะก็จะเป็นวันเกิดนะคะ35 ปีแล้วนะคะก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะจากทั่วโลกนะคะสามารถที่จะมาเยี่ยมชมคือเราจะมีโดยมีสโลแกนแบบ go with more นะคะคือพวกเราที่จะแสวงหาในเรื่องของคุณภาพแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆนั้นนะคะก็เราพัฒนาให้เร่งสร้างก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์จีนนะคะให้เป็นบริษัทชั้นนำของประเทศจีนแล้วก็เข้าสู่ในทั่วโลกนะคะต่อไปนะคะขอทุกท่านนะคะชมวิดีโอต่อไปนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ใหม่ของเรานะครับในตลาดจีนนะครับเราจะเห็นว่าก็คือซึ่งพวกเราก็จะมีการสร้างโลโก้นะคะก็จะมี GWM นะคะอยู่ข้างล่างโลโก้ของเรานะคะก็คือให้จะเป็น Organic Beacon Tower โลโก้นะคะก็คือจะเป็นสามารถที่จะปกป้องนะคะแล้วก็จะเป็นก็คือสโลแกนของเรานะคะ go with more นะคะก็คือจะแสดงให้ถึงนะคะความพยายามหรือว่าการแสวงหาเทคโนโลยีใหม่นะคะของเราเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนนะคะก็คือที่เข้าใจนะคะ GWM นั้นนะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเราอันนี้ก็จะประเทศใดนะคะที่มีโลโก้ GWM นั้นนะคะก็คือเราจะถือว่าเป็นนะคะก็คือเราจะรักนะคะด้วยหัวใจนะคะก็เราจะเห็นว่าก็คือ GWM นะคะสามารถที่จะไปถึงทั่วโลกได้นะคะแล้วก็ให้บริการทั่วโลกได้อันนี้ก็จะขอจบนะคะการรายงานการแบ่งปันวันนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะสามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้นะคะแล้วก็เราจะเตรียมกาแฟแล้วให้ทุกท่านค่ะแล้วก็ของขวัญด้วยครับขอบคุณนะคะท่านมูฟงนะคะก็คือขอในครั้งนี้นะคะก็จะงานแถลงข่าวครั้งนี้นะคะประสบความสำเร็จขอบคุณทุกท่านครับ Wonder is all in your eyes. Care is all in my hands. Beauty is your faith. And dream is what I embrace. Free, fearless, and hand in hand through the endless tides of time. I'm drawn to style, but even more to you in the light of love. I prefer bold vitality over fancy looks, daring and unstoppable. How you doing? I'm doing a whole lot of broadcasting today. Yeah. Okay. Oh, this guy running in our frame right here. All right, so we're back, guys. That was the international conference. But after listening to all that, hope you guys had a good time. I brought you back here with me, and just in our exhibition right here, I've noticed quite a few people from all different countries. I think they're with different media outlets. They're checking out the GWM exhibition, so we're gonna walk up to them, see what they're up to, and see what they think about the exhibition so far. So let's go check it out. So I see we got one fella over here by the body that I was telling you guys about earlier, the GWM vehicle. So right over here. Hey, excuse me. Hi. Where are you from? I'm from South Africa. South Africa. Your name? I'm Chad. Jack. An auto trader. An auto trader? Yes. All right, nice to meet you. So what do you think so far at the GWM exhibition? So far, I'm actually quite blown away. It's overwhelming the amount of technology and innovation that we're seeing here at Shanghai 25. Right. Any certain types of technology in specific or innovation that really has kind of left an impression on you? I think overall it's the approach to new energy. Yeah. So that fully encompassing approach of solar, hydrogen, NEV, hybrid, and not forgetting about ICE powertrains, which is fantastic. In South Africa, we're still very set on internal combustion and only starting to really embrace hybrid technology. So to hear that GWM is working on all fronts is absolutely fantastic. Do you think that this movement to new energy vehicles is important in the South African market? Absolutely, absolutely. Not only from a socially responsible
sort of approach, but also from just cost savings, affordability, fuel economy. Fuel economy. Yeah, fuel economy is probably one of the biggest things. I think everybody the world over is feeling how we have to tighten the belts and watch what we spend. New energy, hybrid drivetrains, definitely the way forward, I think, in all markets. Right. So, in South Africa in particular, is there a certain model from GWM that you think is the most popular or relatively popular, or that you have seen a lot of? At the moment, it's the likes of, in South Africa, it's Jolion H6. But we're seeing a strong adoption of the larger brands. So things like 500, P Series, which is the poor pickup here, light commercial vehicles. They are on the increase in astronomical amounts, exponential growth. And I think that is very exciting. And as the GWM brand evolves and morphs and grows and builds its presence in South Africa and its reputation, of course, people are more inclined to spend on the slightly more luxurious options. So I'm quite keen to see which way GWM goes in terms of their luxury offerings. So I know GWM does a lot of off-road vehicles. How would you say that some of their off-road series performs in an environment like South Africa? Because South Africa has a lot of different terrain, right? Very much so. And we're a very outdoorsy nation. Our consumers gravitate towards double cab pickups, light commercial vehicles. And they want a 4x4 drivetrain that can take them out into the bush, out onto the dunes, and a variety of terrains, as you said. And I think the Hi4 system with the hybridization is just expanding horizons. It's just allowing them to really benefit from all that technology in a new way that we haven't encountered before with traditional petrol and diesel powertrains. Things like the Hi4T, which is dedicated for a ladder chassis execution, is actually brilliant. And I'm quite keen to see what they do with that going forward, because the additional articulation of a ladder chassis is very appealing to South Africans, but now to mix in hybridization and electrification into that, I think that's a game changer. That's a very interesting mix. So this is something you, before in the South African market, has not really been seen. No, we haven't seen it at all. We've seen one or two mild hybrids in the form of 48 volt, but that's not a true series parallel execution where you can actually properly leverage that electrified approach to the powertrain. So you think the Hi4 is kind of a game changer in that aspect? Very much so. Very much so. Like I say, we gravitate towards double cabs, pickups, light commercial vehicles, and having the option of a hybrid drivetrain, I think it just makes it so much more appealing. So going forward, this is kind of some of the stuff we've seen so far. Going forward, do you have anything that you hope to see from GWM in the South African market? Getting excited. Yes, getting excited. I'm keen on more of the H series vehicles, and I'd like to see them with the four-wheel drive drivetrain, the Hi4 drivetrain system, hybridized, the larger vehicles, Tank 500s, P500 iterations and the likes. Definitely gravitating towards those. There's a healthy appetite for that. So I'm quite keen to see how it blends into the South African automotive landscape. Right, so have you yourself gotten a chance yet to try out driving any of these vehicles? I have. Last year I got a brief glimpse at some of the vehicles. One or two of them have launched locally, but we've got brand new iterations that are making their way through, and I'm really excited about those. Over the coming days here at Shanghai Auto, we're going to get the opportunity to get up close and personal with them, touch, feel, possibly even drive them, and I am looking forward to that. They haven't told us exactly what just yet, but whatever they've got on hand, I think is going to be fantastic. Keeping it a surprise. So how long will you be here for? How many days? We're going to be here for pretty much the week. We're going to be until the end of the week. We'll probably depart this coming weekend. Just touched down yesterday, and of course, fantastic as always. It's that one highlight in the year. April is always just consumed with the China Auto Show, whether it's Beijing or Shanghai, and it's always surrounded by so much excitement. It is. There's so many people here. It's very exciting. The atmosphere is awesome. It's beautiful, and everybody is putting their best foot forward. They've got all their best products on display, the best technology, and then you walk around and you get to see some of the inner workings, things that you aren't necessarily privy to. You know, in the day-to-day or on a dealership floor, and seeing the inner workings really just
Well, that's something special. It's like a sneak peek. It's It a good is. opportunity. It is. It's a and fantastic you've got a week to get a real in-depth look. I can go around and I can inspect everything thoroughly. That's awesome. All right, well, nice to meet you, Chad. Lovely. It's Thank you, great Jack. talking. I'm Great going to chatting keep to you. running around and see who I can run into. Enjoy. Everything of the best. Yeah, fun, man. Okay, so that was Chad from South Africa, and we got quite a bit of people here. We're going to kind of move this way. I think in a moment I see that we have, this guy definitely looks like he's from the Middle East. He's got like the full attire on. I think I actually might know this guy. He looks like a guy that in January I was with at a GWM event for an ice and snow winter off-roading kind of extravaganza event. I saw you at Changbai Mountain, yeah? How are you? Khaled, yeah? Yes. How are you doing? How are you? I'm doing all right. How are you doing? Good. You know, I'm having an amazing time. Yeah. The show is so big. The stand of GWM is amazing. Yeah. I can't believe it. So anything that's really impressed you so far or blown you away? Or I heard the rumor yesterday, but I saw it today. Yeah. They're launching the V8, the 4.0 liter twin turbo. I was looking at that as well. Cannot wait to really hear the roaring of those engines. Yeah, we were looking at it earlier. Just looks beautiful, just to look at like a masterpiece. But yeah, it'd be cool to hear it, audio-wise as well. That's crazy. Everyone is going away from the V8, and they're bringing back the V8. That's amazing. What do you think that kind of says about GWM? Because a lot of people are going towards electrification and hybrids and GWM as well, but at the same time, they're also doing engines like the V8. Yeah, there is market for every car. Yeah. Everyone's going for sustainability, which GWM is doing great with all this, and bringing a lot of power. But also, do not forget about the people who really enjoy the V8s as well. Yeah. So you know what? They think of everyone. So, what country are you from in the Middle East? Qatar. Qatar. Okay. Yes. So in Qatar, what would you say is one of the most popular GWM models, or what are you seeing frequently there? Well, one of the cars that really hit the market very quickly and they took a good market share is the Tank 500. Tank 500. Yeah, they did well at the sales, but now everyone's looking for the Tank 700. Yeah. And the rumor that the Tank 700 in GCC, they will have the V8s. So that everyone is would love to own one of those cars. So in Qatar, it's really the bigger SUVs and the more luxurious ones that are kind of taking more of a market share. They took a great market share. We love 4x4s. We have a lot of dunes. We have dune bashing. It's for fun, but you want a reliable car that you can do dune bashing, scam, and also for daily use. And GWM did an amazing job with the rides, with the Habal, for example, the H9, which we have also. Yeah. But the Tank 500 did well, and everyone's looking forward also for the Hi4Z. Yeah. You know what? It did very well at Liwa, a show, and we tried it even in the snow. Yeah. So I heard about Liwa. It's probably a lot of fun. Amazing. So you've had the opportunity to drive a lot of different GWM vehicles in the desert, from Qatar where you're from, Liwa in the UAE, right? And on the snow as well. Yeah, and the snow. We were both at Changbai Mountain. So how did it perform? It's honestly, I was impressed. Yeah. I never thought it would perform this way. Yeah. Never thought. Yeah. Right. So well done, actually, and I cannot wait to see like I said, the V8. Yeah. And that's going to be a game changer for sure. Well, shoot, I'm sure I'll be seeing you at the next event too. For sure. We're going to be seeing a lot more of each other. Huh? Go with more. Go with more. Go with friends. Alrighty, so that was Khaled from Qatar. Yeah. All right. He's going to go off and keep walking around. We're going to do the same. So we've got a couple other people from different countries that we are looking for here. I spy another guy over there that we can talk to. So we'll see where he is from. We'll talk to him about what he has thought about the exhibition so far. Hi mate, how are you? Jack. I'm Paul from Australia. Oh, nice from Australia. Yes. Nice to meet you too. How are you enjoying the exhibition so far? Yeah, it's really good. I find this technology really fascinating. Yeah, the Hi4, yeah? Yeah, the Hi4. We've just seen the coffee intelligence stuff as well, so new infotainment system. Right. It's pretty exciting, I reckon, yeah. Right, so you're from Australia. What kind of model are we seeing more commonly in Australia from GWM? What's like the more popular models? Look, Australians love off-road driving, and Tank 300 diesel is massively popular, and I'm excited to see this in action. People want to go off-road, they want efficiency, so I think a blend of plug-in hybrid technology. Okay, it can be pretty intense. And as well as Australia,
Hi. Hello. Are Hi. you from China or No, from? no. I'm from Thailand, Bangkok. Oh, you're from Thailand. Yes. I've been to Thailand 3 times. Oh, you like it? And I love Thailand. It's a lot of fun. Okay, Bangkok, yeah. also Koh Lanta. Yeah, in the south. Yeah. Okay, love to see you. So did you just get to China recently for the auto show? Of course, yes. So what do you think so far? Oh, I think it's very amazing to see this booth because I know the new model is coming up. Yeah. And new technology just such Hi4, hybrid system is very amazing. Yeah. Really good to see the process of it's working in a really vehicle. Yeah. And looking for wait and see to equip with the GWM in Thailand. Right, right. So in Thailand, what kind of GWM vehicles are we seeing most often? What would you say the most popular GWM model is in Thailand? If you came to Thailand, you can see the road condition. We love to take a trip during the holiday with the family. So the vehicle is popular. It should be a Tank 300. Tank 300. Yeah, I guess because the diesel power engine can provide everything, more torque and consumption. Right. And it came across everything. Yeah. The water, the rock. Yeah. And every road is every surface. Right, all sorts of different kinds of terrain. Because I know in Thailand, it's not like summer and winter, right? It's like dry and rainy season, and right? Really hot and rainy. So when it rains a lot, do you guys typically, will you see things like flooding or a lot of water on the ground? Yes. Okay. Yes, in Bangkok too. Even in Bangkok? Even in Bangkok. Yeah. And flooding can drowning. You know? So if you drive a tank 300, it's no problem, no worry, I guess. Yeah. If you have somebody, I think it should be a family car. Yeah. One family car can go everywhere with this model. Right, and it's not just, like the off-road capabilities, like you say, day-to-day, family-oriented as well. Yes, no worry, no worry. So what the brand is capable of from a premium perspective. Yeah. Dude, it is awesome. Yeah. So we've got the tank models in South Africa. Right. And that is now the top premium model that they offer there. Yeah. So offering way in South Africa just takes that to another level. Oh, okay. So it'd be really great to see that. So there's still some space to add some models in there. Bring everything. Yeah. All right. I would say, obviously, because we're like a sort of emerging market, a lot of the cars that we have in South Africa are some of the older models. So this is a proper preview of like all of the latest things to come. Very exciting to see. So hopefully it doesn't take too long for the cars to get introduced, because I think a lot of people will be waiting in anticipation, especially for these retro-inspired SUVs. Yeah. So how long are you guys here for? How many days you got at the Shanghai Auto? Another at Shanghai Auto, we've got still tomorrow. Yeah. Okay. And dude, we've been here for 4 hours and we have only actually explored this little corner. Yeah. There's a lot to see. 2 days might not be enough. No. But all right, it was nice talking to you guys. I'm Jack. Good to meet you, Jack. Where are you from, Jack? From Florida in America. Florida, that's so cool. Yeah. Your guys' names? Alligators. Thank you. I'm Greg. Greg? Yep. Sam. All right. You'll be able to find me at Greg Dennis Reviews on social media. All right. Oh, and at the car scene on Instagram. All right. Shameless plug. Thank you. You got to do it. Yeah, all right, Greg and Sam, nice to meet you guys. I hope you have fun too. at the exhibition. Like you said, lot to see. Thank you, bro. Thanks so Have a much. good one. Yeah, thanks, guys. All right, so how about that? So we were just talking to someone from South Africa earlier. We met 2 other guys from there as well. Like they said, the South African market, very up and coming, especially when it comes to hybrid vehicles. It's a very kind of new concept and something that's taking off. Still a lot of like an education gap that needs to be filled, like he was saying. But as we see, GWM is doing a great job of catching on to that market and getting people excited about it. So very cool. We talked to a lot of people today. Like I said, from all over the world, in Thailand, like those wet conditions, I've been there, it'll just start raining, whenever, willy-nilly. And then other places more dry, South Africa, Australia, but still very diverse terrain. Qatar as well. We're really seeing how GWM is really able to function in a variety of terrains and scenarios and landscapes. Like I said myself, I just met Khalid
Khalid again from Qatar, and we actually met the last time at the top of Changbai Mountain in January, so we were driving in the snow. So really just a whole host of conditions and a lot of markets where there is still an information gap and a learning curve, but these vehicles are really catching on to consumers who were in a segment that maybe they were not interested in before, but they're really making it work. So very exciting. We'll see what is more to have going forward. This afternoon we'll be talking with experts as well, so I hope to see you guys then. That's all for this morning. Thank you guys for watching, and I'll see you this afternoon.